If minding business, staying on your lane, and also doing the things that gives you joy is a person, please give it to May Edochie, because this woman, e come be like say that this Valentine season wey we come dey so, all the brands wey she come dey influence for, they come talk say, "Madam, abeg o, this is the time for you to start work," because this woman, she just dey push advertisement back to back on her page. Like say, this thing wey she dey do, na now she come put am to gear two, say this ambassadorial deals wey I come dey do for my sincere lovely brand, so make I put more effort, make I show them say I am capable and I am willing to work with them. Now this woman just dey put so many things online o, especially from the angle of people wey she come dey influence for. I am not talking about irrelevant things. I am talking about serious business wey she come signed up with some brands wey she come dey influence for, like, which even made some people to talk about how this woman is doing all these things with so much ease, like no stress at all. They come talk say, "Madam o, e come be like say all these things wey you dey do, e go even fit you, make you become a presenter, make you become someone, a TV anchor, like someone wey go organize a show, because the way you come dey carry yourself with class, e go better o, make you see an opportunity and grab it, maybe either television show or any online show, because it is going to perfectly fit you." No be small thing. I know say supporters of May Edochie dey carry better thing for her, like they don't even want this woman to suffer. They don't want her to experience pains. They don't even want her to even overstress herself. Like, they are always eager to make sure that this woman, she is walking on the rightful path. Hello, my wonderful people. Welcome back again to this YouTube channel. This is Gist Monger, your aproko giver, your aproko presenter. If I no give una, my people, how una go take? The only thing wey you go do for me na to subscribe to my YouTube channel, turn on the post notification for more update on this channel. And after watching my video, e come touch your heart to share, kindly share and also recommend this amazing channel to your friends and loved ones. Tell them say na here e dey happen, because we dey give ogbonge better gist 24/7. Now to the matter wey dey table, some people don already talk say, "May Edochie, our queen, please o, this thing wey you dey do, you dey do am fine, but we wish say you go get another bigger job where you go dey talk like a classy woman wey you be for television or even for online platforms, because you speak with grace. You are too classy and sophisticated." No be small thing, my people. Now let us see some of these comments that people dropped, like, to appreciate this woman. Una know say I like better things, and truly, Gist Monger love better things. Make we see some of them so that you guys can actually understand and know better. So this person stated, "The way I love this woman, frankly speaking, the world, this kind of women to make the earth to rotate on its axis. Men hashtag mistreat women because they have chosen to press the weak button." Then this person stated, "When you pass through the waters, I will be with you, and through the rivers, they shall not overwhelm you. When you walk through fire, you shall not be burned, and the flame shall not consume you." Okay. Then this person stated, "Beautiful queen of ours, I wish I could make it, sending love and light always." Then this person stated, "Queen May, you are loved, dear." Such a kind words from people wey love this woman wey be May Edochie. Okay, now moving on, this person stated, "It's always a positive vibes from our own queen. Bad energy go far away. It's all love from Team May. No hard feelings." Then this person wey be Judy Bring Back Our You Edochie come write, "The only influencer that makes haters wanna hug transformer. Beautiful woman, strong woman, classy woman, baddest influencer, a beautiful queen, wife and awesome mother. Hardworking CEO, best of all." The haters can hate and choke on this comment. Make I sha no smell una for this page. Priscilla come write, "You are made for the TV. Just yesterday, I was just imagining you as a TV anchor, and here I see this. You can give it a try. If offered an opportunity, you will be great at it." Such a beautiful offer for May Edochie from a concerned fan. This person is trying to tell May Edochie to look into anchoring a TV show. Okay, what do you guys think? Is it going to be befitting to her? Do you guys think if she can pull through? Okay, now moving on. This person come talk say, our Queen Elizabeth II, the unshakable queen, the queen that owns the crown, take mommy for the whole. You deserve it. Okay. Then this person stated, "You are loved by me." Then Insatiable Ambitions come write, "If only I was in close proximity." Okay. Then IB Beautiful Mom come write, "It's always beautiful and amazing comments on this side, but the other side, I will say it later." My dear, spill everything. Oh, you better spill everything. Do not even close your mouth. Then this person come write, "Gorgeous, classy, elegant, our very own queen of queens." These things wey people come dey drop on her page, oh, e dey beautiful, oh. This person just dey give am plenty names. Gorgeous, classy, elegant. Only one person come dey collect all these names. Okay, now moving on. Mavis Reigns come write, "Queen May, you have no idea how much you have inspired people globally." The same person come write, "People with class must do advert in classy ways." Then this person come write, "This woman cannot gree for second wife. Oh, she is too classy and is good like that. You are fighting for your children because it will affect them so much. I am talking from my experience." E come be like say this person don experience all these polygamy fights and all that. So this person come dey talk from her own experience, say all these things wey she come dey see, this woman, she is not ready to succumb for that polygamy triangle. She no go ever do am. Then this person come write, "Mom, mother," oh, I cannot speak French. I cannot speak French, but I know say this thing wey this person dey try dey talk na better thing and na wetin wey go even make May Edochie happy, because I can see love emojis at the end of that particular sentence. Then this person come talk say, "Continue to shine and do greater things, Queen May. You are absolutely gorgeous and blessed beyond measure." Then Bella Jody come write, "An opportunity to meet Queen May in person this distance, eh? It is well. Have fun, guys." So many people, they wrote so many comments just to appreciate this woman. Then this person come write, "See mother of four looking younger than we wey just still be mother of one." Juliet come tag May Edochie, come talk say, "My queen mother, I side you." No be small thing. Like, May Edochie is now the queen mother of all the supporters of May Edochie and everything. Okay, it is all good. Okay, it is all good. I love everything that you guys are wishing her. May you guys also continue to wish her, because for her to keep moving, you guys are always needed. Okay, so what do you think? Make sure you write your own opinion as a comment down in the comment section. Do not forget to subscribe. Do not forget to share. Do not forget to recommend this amazing channel to your friends and loved ones. Tell them say na here e dey happen, because e dey give ogbonge better gist as e dey hot 247. Till I come your way again next time. Take care and bye-bye.